Presentation, please. Yes, my name is Zahir Abbas, and I am working with RASTI, a Research Advocacy and Social Training Institute, a national level organization working for child right promotion in marginalized and so far away areas of Pakistan. はい、ザヒール・アッバスさんですが、所属団体はラスティと言います。リサーチ、調査する、アドボカシー、政策提言をする、そしてソーシャルトレーニングインスティテュートという名前がついています。活動地域は、パンジャブ州、ですが、特に田舎の方の、不便なところで、彼らの課題の中心は、子どもたちの権利を守るということを中心に活動してきました。As you shared, that RASTI is working for promotion of child rights. So, Yes, you mentioned it. はい。So, Zahir さん、we are expecting these 3 points you'll be going to share with us. ザヒールさんに話をしていただこうと思うのは、こういうような流れの中で、考えています。コロナ以前の活動をどうしてきたのか、そして、今どういう対応をしているのか、さらには、そういう対応の中で何か、変化、特に何かポジティブな変化はあるのか、そして、課題は、さらに取り組んでいくべき課題はどうなのかというようなことを話してもらおうと思います。So, Zahir さん、thank you very much. Can you go on, please? Thank you. Okay. So, as I shared that RASTI is a child and young people's focused organization. So for child rights, we are working in 3 different areas like awareness among all stakeholders regarding child rights. And second one is capacity development of individuals as well as the institutions which are directly involved to children's. And third one is advocacy to the government regarding implementation of child right laws. はい、私たちは、子どもの権利、若者、ということを中心に見てきて、それを中心に活動を進めてきました。ただその場合、子どもたちに何かを行うというよりも、お話をする3つのポイントがありますが、3つの側面から活動を進めてきました。1つは、啓発活動、知識を伝え、そしてその人たちの課題意識を深めていくための活動です。それは誰のかというと、関係するすべての人たちのことを指しています。2番目はキャパシティビルディング。これはそれぞれの人たち、子どもたち、若者、当事者もそうですし、関係する人たち、個人もありますし、また団体や関係する機関、その人たちがこの問題にどういうふうに対応できるか、その能力をつけていくというのがキャパシティビルディングです。3番目はアドボカシー。政策提言をしていく、政府、世論に働きかけをしていく、それが3番目の柱です。Thank you. Can you go on? Okay. In these 3 sectors, recently we are focused to the children who are involved in child labor, especially at coal mines, and the children who are out of school and have nothing to do. So, Okay. 子どもたち、若者、どういう状況の人たちかというと、一つには私たちの地域が鉱山のいくつもある地域ですので、鉱山で働いている子どもたち、10代の人たち、それから学校に入ったもののドロップアウトしてしまった子どもたち、この2つのグループの若者の人たちに働きかけをしていこうとしています。Okay?
And our second focus is the young peoples. So I want to share that in the history of Pakistan, now the young peoples are at highest percentage of the total population. So we can say that around about 65% of our population is consists of young peoples. 今、歴史的に見てですね、パキスタンの人口、構成はというと、65% の以上が若い人たちで構成されています。そのように非常に若い人口、若い人たちを持った国だと言えます。So for young peoples, we are working in two areas. Number first is young people's involvement and their participation, to ensure their participation in development process, and the second one is to provide them the technical skill that they can become entrepreneurs or can start their own business or can start their or to involve in self-employment. このような、若い、国、若い人たちが多いパキスタンの中で私たちの活動はというと、2つのことを柱にして若者に働きかけをしています。一つは、地域の開発活動、社会の開発に彼らを主人公にしていくこと、彼らの参加を促すことが一つ目です。もう一つは彼らにさまざまなトレーニングをして、彼ら自身が自分たちの生活を作り出していく。例えば、ビジネスのことを教えるとか、他のスキルトレーニングなどを提供しながら、彼らが仕事を得ていくのを手伝っています。Yes. So it is very necessary for sustainable development. It is very necessary to include the community stakeholders that they can own our project activities. So we not only facilitate the community-based organization in that areas, but help them to institutionalize themselves, that they can sustain the impacts of the project after the project duration. So in this picture, you can see the CBO, community-based commission, community-based organization in which children's, young peoples, and elders of the community are involved, and they are the members of CPO, and they all participate in decision making and development process. Okay, thank you. 若者の参加はもちろん必要ですし、いろいろな地域社会のいろいろな人たちが一緒になって地域の課題に取り組む、そのことが必要だと思っています。そのためにさまざまな人がメンバーになったコミュニティベーストグループ、住民のグループを作り出してきました。これは一つにはさまざまな働きかけをラスティが行い、NGO が支援をしていきますけれども、その活動が地域に根付いていくこと、住民の人たち自身がそれを継続し、自分たちのものにしていくために、そのサステナビリティのためにも、団体、その彼らのグループを一つの団体として定着させていくようなことが重要です。この CBO のメンバーの中には、子どもや若者の代表としてメンバーに加わっている人たちもいます。Okay? So at two levels. Number one, at community level, many stakeholders are the part of CPO, and at district level, same. The many departments and sectors are the part of at district level. So it is very important at community level that all stakeholders can
can sit together and to work for the child rights. So in CPOs, in community-based organizations, there are the members of, there are the teachers, health workers, mine owners, mine workers are the part of this CPO. はい、コミュニティレベルで、村レベルでさまざまな人が集まって CBO を作っています。そこには学校の先生だったり、政治家だったり、さまざまな人たちが入っています。そのさまざまな人たちが一緒になって地域の問題を取り組む、それが、村レベルの動きで、さらに、広い、地理的な広がり、あるいは行政単位で、郡がありますけれども、そういう村での動きをもとにして、郡での、広がりを作っています。So, as one of in our project targeted area, there are a lot of coal mines. So many children were involved in different kind of labor at coal mines. Even we found 12 to 15 children who are underage and they were working at coal mines. So it is very difficult to work in coal mine because coal mines are have only 4 feet height and 4 feet width. So these children go inside the mine to 500 to 9,000 feet inside the mine. So it was very difficult, and to facilitate these children, we not only directly work with the children. Yes. 私たちの地域には鉱山があって、鉱山で働く子どもたちがいます。なぜ子どもたちなのかというと、一つには、鉱山で、鉱石を掘り出すわけですけれども、その狭い坑道、長くて9000フィートもあるような長くて狭い坑道の中で働くには、子どもがちょうどいいというか、小さい体なので、働きやすいというようなことで、今まで子どもたちが児童労働をしている、そういうような実態がありました。But even we trained the teachers in the areas, because due to corporal punishment, many children drop out from the school and join labor at coal mines. So in this regard, we train the teachers and start advocacy campaign with the education department, and at the same time we facilitate we start campaigns with the mine and mineral department. They can assure the implementation of labor laws at coal mines. So this strategy of friendly advocacy to the concerned departments support enough to eliminate more than 80% child labor from coal mines, and now we are working for the elimination of child labor in other sectors as well. Okay, thank you. 私たちはいくつか関係する役所、その分野の役所に働きかけをしてきました。その子どもたちはドロップアウトして学校に行かなくなって児童労働するというようなこともありますし、そこには学校の先生あるいは教育局というのが関係する必要があります。同時にその子たちの働き口になっている鉱山の会社の方にも働きかけをする必要があるので、教育の方と同時にその鉱山関係のところにも合わせて働きかけをして、複数の関係先に働きかけをして、児童労働を減らそうという動きを作ってきました。その成果が今、以前と比べて 80% の子どもたち、以前働いて
いた人たちの 80% までが児童労働をしなくなったという成果が出ています。私たちはフレンドリーなアドボカシー、フレンドリーアドボカシー、ふさわしい形での対立的な役所との交渉ではなくて、フレンドリーな形で実情を訴えてアドボカシー、行政への働きかけをしてきました。So, in the mining areas where a lot of children are working, we established one learning center. I request to go back for previous picture. Thank you so much. So, in the coal mining areas, we established one learning centers with the support of CBU members. Okay. 今のようなお話をした鉱山で働く子どもたちのために特に設立したのはこのファンラーニングセンターというものです。鉱山で働く子どもたちが学校をドロップアウトしてしまってもきちんと学習したり他のことを遊ぶ時間を確保するためにこういう場所を作りました。And morning children's going to for labor at coal mines, but at evening times they join the fun learning centers, and through these centers we are facilitating them regarding their basic literacy for their to train them for their personal protection, because they have many issues at coal mines like many cases of to involve the children in drugs and sexual abuse and physical abuse. So children were facing many issues. So our facilitators are facilitating them, these children, at fun learning centers at evening time. このファンラーニングセンターというのは子どもたちが学習するという、狭い意味での学習だけではありません。その子たちが読み書きをできるようになるというのはもちろんなんですけれども、自分の身をいかに守るかということも非常に大切なことです。というのは、鉱山での児童労働において本当にいろいろな問題があります。例えばドラッグが出回っていてそれの常習者になってしまうというようなこともありますし、あるいは性的な暴行を子どもたちが受けるような場合もありますし、身体的な暴力を受けるということもあって、自分の身を守っていくことを彼らに伝えています。Next slide. So in this picture, you can see the other children as well. On every 20th November, every year we celebrate the Universal Children's Day. And in this celebration, all children, including the working children, the children with disabilities, the children from the street children and the out of school children and children. So all kind of children participate in these campaigns on every year. この11月20日、世界子どもの日のプログラム、そこにはいろんな子どもたちが集めます。学校に行かなくなってしまった子どもたち、働いている子どもたち、障害を持っている子どもたち、街でストリートで、路上で生活している子どもたちもいます。その子どもたちが集まって、この、子どもの日を祝うという、プログラムをずっと持っています。So, as RASTI is working with many approaches, like one approach is child-centered community development, focusing the children's and we capacitate all stakeholders who can contribute for child right. Same like another tool we are using is theater for development, and in this photo you can see the
see our children and young peoples who are playing or a role play for audience in the same event. 私たちラスティでは子どもを中心に子どもの課題を中心に置きながら地域を良くしていこう、コミュニティのディベロップメントを進めていこうということを考えています。子どもの権利を守るということを通して、地域の、人々の生活を良くしていく、地域をよりよく変化させていくということが、一つの方向性です。さまざまなアプローチ、ストラテジーがありますけれども、ロールプレイ、劇を使って、啓発活動をしていく、あるいは自分たちの置かれた状況に対して、分析的に見るような、そういうような方法もとっています。ザヒールさん、can you explain us what's in the picture? What's on the paper? What are written there? 紙に何が書かれているんでしょう？ Can you pick up one or two or three? Yes, on the paper. So in the right side on the desk, a brochure is pasted there, showing the children who are involved with labor, and when the poster which is in the hand of one performer, he is saying, you came here to study, not to work. はい。で、この貼ってあるポスターはですね、児童労働についてのポスターで、今この、役を演じている男の子がいますけれども、彼が抱えている紙には、あなたは働きにここに来たのではなくて学ぶために来たんだというようなことが書いてあります。Okay, thank you. Shall we go on? Maybe this is just kind of summarize how you work with different people with CBOs. でここにまとめましたのは、ラスティが、住民に働きかけをする、でさらに、行政とどういうような関係を作っていくかということをまとめたものです。Can I go on, or would you like to mention a couple of things? Okay. As previously I shared that we are working working for the child rights and young people's rights. So in the targeted areas we established children forums. Each children forum consists of 22 members, and these children are working as peer educators. Same like there have a youth forum with the name of Youth in Positive Action, YIPA. So these both forums, Children Forum and Youth Forum, are working under the umbrella of CBO, community-based organization, and we are facilitating all these community level institutes. Okay. 私たちは子どもたち自身のグループも作っています。一つの、グループフォーラムと呼んでいますけれども、それは20人から22人ぐらいの子どもたちがいて一つのグループを作っています。で彼らは、そこの活動の中で学んだことを今度は自分がピアエデュケーターとして子どもから子どもへ教える、伝えるというような役割を担っています。また若者グループ、ユースグループの、育成もしています。Youth in Positive Action と、若者のポジティブアクションという名前をつけていますけれども、そのグループ、そして子どもの、グループ、それが、全体として住民グループ CBO の、傘の中に、位置づけられています。Okay, so Zahir-san, can you go on to the situation due to COVID? Okay. Thank you so much. I just want to share a COVID-19 picture in Pakistan. Now Pakistan is the current COVID situation is that
more than 306,000 positive cases in Pakistan, 292,000 are recovered, and with the 6,416 deaths. When COVID started in March, government decided for lockdown, a strict lockdown. But as you know that Pakistan is a highly populated country, world's sixth largest nation, and we have a huge population which is under poverty line. So it was very difficult for people to continue their to meet their daily needs. パキスタンでは感染拡大が始まって、その後、非常に厳しいロックダウン、外出禁止が敷かれました。今の感染拡大の状況はというと、30万人以上の人が感染者となり、死者は6000人以上に及んでいます。人口は非常に大きくて、世界で6番目に人口の大きい国ですけれども、同時に貧困層の人たちも非常に多く、その人たちのことを考えると、この厳しいロックダウンの状況により、その人たちが仕事をしない、非常に生活に困る状況がずっと起きてきました。So in this picture, one of our team member is giving is facilitating regarding prevention measures to prevent from COVID-19. And we not only train these children's, young peoples, and CPO members for their own prevention, but to train them as master trainers, and they work as peer educators, and they mobilize not only their family members as well as their neighbors and community to cope up with in case of any worse situation. Yes. この写真はですね、私たちのスタッフ、そして CPO の人たちが子どもたちにどういうふうに感染から自分の身を守るかということを伝えています。その時にですね、教えるにあたってもちろん自分の身を守るということを教えますけれども、それだけではなくてこの子たち自身が指導者になる、この子たち自身がまた他の人に教えられるようになると、子どもから子どもへ伝えられていくように彼らがなっていく、そこに重きを置いています。子どもから家族に伝える、そしてそれだけではなくてさらに近所の人、周りの人たちに伝えていく役割を彼らが担っています。And this is the same picture. And in this picture, you can see that the children's of forum are here, but they don't have the personal protection equipments that they can save themselves from COVID-19. So so RASTI not only facilitate but provide thousands of personal protection equipment kits to these children and the young peoples and the community members, as well as the front line fighters, including police at barriers, and to doctors in the hospitals, and to district administrations who were always ready to facilitate the peoples and to support the peoples. この写真もチルドレンズフォーラム、子どもたちのグループのメンバーの写真なんですけれども、ご覧になるようにこの子たちはマスクもしていません。というのは子
この人たち自身では、家族の、では手に入れることができないという状況で、そういう中でラスティは、この子どもたち、それからコミュニティの人たちに自分の身を守るためのマスクですとか、消毒のためのものを提供したりしています。また、ラスティは、コミュニティの仕事をしている警察官だったり、あるいは、役所の人であったり、時には病院の人たちにも、必要な器具、必要な物資を届けてきました。Okay. So Zahir-san, this is maybe the last slides, what you've been doing under COVID-19. Okay, so as I earlier shared that from the start of the March, when coronavirus was start in the Pakistan, so Pakistani government decided to close the schools as well as business and other sectors. So we came to know and we found at community level that children have nothing to do. Their parents are intentions because they have no jobs, because they are maximum are daily wages. So there was a mental stress children were facing at community level. So we came to we decided to cope up with this situation, and we initiate to establish child-friendly spaces. Basically, child-friendly spaces are established in emergencies to relieve the children. 私たちはラスティは、この感染拡大によって、子どもたちが、大きなストレスを抱えてしまう、学校にも行けない、あるいは他の場所にも行けないということでストレスを抱えてしまう、そのことにあたって、子どもに、フレンドリーなスペースを作ろうと、子どもの居場所を作ろうということで、480以上の、場所を、設置しました。Okay? And you trained your volunteer? Yes. So to facilitate these, to manage these child-friendly spaces, young people came forward, and we trained 372 young people who are now managing these child-friendly spaces. And not only child-friendly spaces, but I want to share with this slide that these young volunteers respond to the hunger and provide food and other necessities to the villagers, and help them to register themselves with the Prime Minister relief package, and many other facilities which were very important for the peoples who were in problem. で、私たちが新しく設置したその居場所、子どもの居場所を、運営するためのボランティアを若い人たちの中で募集しました。それを受けて372人の人が応募してくれて、今活動をしています。で、ここで一つ皆さんにお伝えしたいのが、若者の活発な動きです。で、パキスタンでは首相の名前を冠した救援事業というのが行われ、そのために物資を都市部から農村部に運ぶということが必要になってきました。これにボランティアとして登録をしませんかという呼びかけが政府が行って、それに対してたくさんの若者が応募して、彼らの非常に活発な関わりが見られています。Okay? And number 3, as mentioned, CPOs actively mobilize local resources, and with the help of these local resources, CPOs not only provide the food to the peoples who were in need, but they also provide
personal protection equipments and support the registration of poor families with a Prime Minister Relief Fund. A multi-sectoral collaboration we found very first time, which help to cope up with the impacts of COVID-19. And with this multi-sectoral collaboration, I can just want to give one example of my district. Can youザヒーさん、はい、先ほどの若者のことでもう少し付け加えたいと思います。若者が食料や、その他の、身を守るための、ものを田舎に農村部に届ける、その届ける役だけではなくて、そのリリーフ事業、救援事業に対象になるはずの家族がそれを申請する手続きが必要ですので、その申請手続きを若者が手伝うと、そういった関与も彼らがしてきました。そういうふうに物を運び、あるいは手続きを手伝う、彼らの随所で彼らの活躍が見られます。Okay, go on. In one of our implementing area, that is district Chakwal. So district Chakwal have 1.5 million population. So only 13 cases became positive, and now as zero positive case in this district. So this all because of multi-sectoral collaboration, and which we found not only at community level but at all levels, and with the inclusion of all sectors like health, education, and administrations, and the civil society organizations, and the business sectors. So with the help of this multi-sectoral collaboration, I think the impacts are not as cruel as maybe they can. はい、さまざまな人たちが分野を超えて集まり協力をすると、それは最初にお話をした CBO、コミュニティレベルのことだけにとどまらずに、それがさらに広い行政単位でもって見られるようになってきました。それは、感染拡大による、影響が非常に大きい中での肯定的な変化だというふうに言えるかもしれません。一つ一つの村、コミュニティよりも広い郡単位でそういったものが見られます。その成果と言えるのではないかと思いますが、チャクワル郡においては、チャクワル郡は150万人の人口ですけれども、まだ感染者がいない。So, Zahir-san, you said no positive case in Chakwal. Yes, no positive case. チャクバルではまだ感染の者が確認されていないということなんですが、それはこういった多様な多分野にわたる人たちが協力している一つの良い表れではないかと思っています。Okay? Okay, maybe this is the last one. Yes, this is the last one, and this is the very important approach we are using to implement our projects, and that is a child-centered community development. So to facilitate the children, it is very important to build the capacity of all stakeholders which are directly involved with children. And in this child-centered community development picture, you can see at the center is a child, and basically the four other sectors are directly involved, that is health, education, livelihood, and habitat, and there is a second circle and third circles.
So this is the approach we are using to protect the children's, and it is also very important because this approach ensures sustainability. Okay. この写真はですね、2019年にザヒールさんがアジア保健研修所の国際研修の参加者として発表したその時のものです。真ん中にチャイルドと書いてありますけれども、それをめぐってヘルス、エデュケーション、ライブリフッド、生計を立てるということですね。ハビテイト、居住のこと、さまざまな課題を満たす必要があり、そして、周りにアドボカシー、パートナーシップとか書いてありますが、いくつかの側面が確実にされなければいけない。で、関係する人たちがそれぞれに自分の役割、そこがすべき役割を果たせるように能力形成がされなければいけないと、そういうようなことを私が発表している時の写真です。Okay, so, hi. Maybe up to here. Thank you very much, Zahil. So, Sato-san, maybe very short